Ассаламу алейкум. Гьадисда лагьанва Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم: вуж чан сагъ яз, гьа юкъуз недай тӀуьн аваз, эмин-аманлух кичӀевал авачиз экуьнихъ къарагънаватӀа, на лугьуда адан гъиле и дуьнья вири ава. Шукур авуна кӀанзава и няметдиз. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام къарагъун кумаз лугьудай тир: الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Ва гъилер пуд сефер чуьхуьн эмир гудай тир, лугьудай тир: ви гъилери гьина йифнаватӀа ваз чизвач. ТӀишен дериндай яд экъвер лугьудай, шейтӀанди гьана йифизвайди я. Къарагъайла, чина икӀ капӀаш эвягъиз, ахвар алудай тир чинилай Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام. Ва лугьудай тир: ни ахварай аватайла, лагьай, яни мус хьайитӀани йифиз: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. Ахпа лагьайтӀа: я Аллагь, залай гъил къачу, اللهم اغفر لي. Ва я дуа авуртӀа, дуа кьабул жезва. Эгер дастамаз къачуна капӀ авуртӀа, капӀ кьабул жезва. Ва капӀ тавуна экуьнин жедалди къарагъ тавурдан япуз шейтӀанди цвар янва лугьудай. Яни гьакъикъи манада, ва яки япа акьван батӀулар шейэр ава хьи, шейтӀанди гъалибвалнава, заланарнава. Ва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام ахварай аватайла, сарар сивакдал михьдай тир. Ва гьакӀни гьар дастамаз къачурла ва гьар капӀдайла, гьар сефер кӀвализ хтайла сад лагьай шей сивак жедай тир. Ва умрадал, гьаждал фей вахтунда виридалай хъсан савкьват я, гьадия я, гудай гьакьван шейэр, китайский шейэр хкимир ана. Беденди къуват хьана кӀанзаватӀа, и суннайриз амал ая.